Hvað heitir þú? Elvar. Elvar Ódri. Hvað ertu gamall? 12 ára. Í hvað lið ertu? Fjölnir. Hvaða stöðu spilarðu? Miðju. Hvað heitir þjálfarinn? Gummi. Hvernig búið að ganga í mótinu? Við erum búin að vinna 2 og tapa engum. Hvað deildirðu því? Annari. Hvað það skemmtilegasta við handboltan? Að skora mörk. Hvað uppáhaldsliðið þitt í handbolta í útlöndum? Kýl. Uppáhaldsleikmaður í útlöndum? Balits. Takk fyrir. Hvað heitirðu? Sofía. Hvað ertu gömul? 13. Í hvað lið ertu? Grótti. Hvaða stöðu spilarðu? Mark. Hvað heitir þjálfarið þinn? Annett. Hvernig búið að ganga í mótinu? Vel. Hvernig, hvað eruð búin að vinna marga á? Alla. 2. Hvað deildur því? Annari. Hvað það skemmtilegasta við handboltan? Allt. Hvað uppáhaldsliðið þitt í handbolta í útlöndum? Ég veit það ekki. En uppáhaldsleikmaðurinn? Mikkel Hansen. Takk fyrir. Hvað heitirðu? Kristín Dís. Hvað ertu gömul? 13 ára. Í hvað lið ertu? HK. Hvaða stöðu spilarðu? Mark. Hvað heitir þjálfarið? Sissi. Hvernig búið að ganga í bóðuru? Vel. Hvað eruð búin að vinna margarleiki? Einn. En tapa? Einum. En játefli? Null. Hvað deildir því? Fyrstu. Hvað það skemmtilegast af við handbolta? Að vinna. Hvað eruð uppáhalds liðið þitt í handbolta? Veit ekki. En uppáhalds leikmaðurinn? Veit ekki. Ó, hvað er, takk fyrir. Hvað heitir þú? Ólfur. Hvað ertu gamall? Ég 13 ára. Í hvað lið ertu? IBF. Hvaða stöðu spilarðu? Ég spila hægri skyttu. Hvað heitir þjálfarinn? Hann heitir Jakob. Hvernig búið að ganga bóðuru? Bara mjög vel, búin að vinna alla. Hvað deildirðu því? Þriðju A. Hvað það skemmtilegast af við handboltan? Allt. Hvað uppáhalds liðið þitt í handbolta í útlöndum? Kýl. En uppáhalds leikmaðurinn? Guðjón Valur. Hvað heitir? Takk fyrir. Svalkvít. Hvað ertu gömul? Ég 11 ára 12. Í hvað lið ertu? Ég hérna með Selfossi. Hvaða stöðu spilarðu? Ég hérna í hodni. Hvor hodninu? Hérna hægra. Hvað heitir þjálfaraðin? Tinna. Hvað er búið að ganga í mótinu? Bara mjög vel. Hvað eru búin að vinna marga? Já, við erum minnstu kosti búin að vinna nokkra. Hvað deildir því? Deild erum við. Við erum í hérna fyrsta flokki. Nei, hvað deild? Fyrsta annari, veistu það? Já, fyrsta. Já, fyrsta. Hvað það skemmtilegast á handboltan? Hérna að spila. En hvað uppáhalds liðið þitt í handboltan? Ég veit ekki alveg. En uppáhalds leikmaðurinn þinn? Ég veit ekki alveg heldur. Alex. Julius. Hvað eruð gamlir? 12. 13. Í hvað lið eruð þið? HK. HK. Hvað stöðu spilið þið? Vissi skýta. Miðja eða skýta. Hvað heitir hjálfarinn ykkar? Hákon. Hvernig er ykkur búið að ganga í bóðuru? Ágætlega. Hvað er, búin að vinna marga? Nei. Nei. Tapa öllum? Nei. Ok. Hvað deildir því? Fyrstu. Fyrstu. Hvað það skemmtilegast af handboltan? Það allt. Hvað uppáhalds liðið ykkar í handboltan? Háká. Háká. En uppáhalds leikmaður ykkar? Bara alltaf var. Ólafur Bjarki. Eru þið spennti fyrir ballinn í kvöld? Já, mjög. Alveg rosalega, sko. Á að veið ykkur á stelpur það? Ný. Kanski. Hvernig veið ykkur linn? Samfestingur. Samfestingur, hvernig? Hermannabúningur. Hvernig gelið? DeFi. Puts. Takk fyrir. Ég heiti Dagur Snær. Hvað ertu gamall? Ég 13 ára. Í hvað lið ertu? Selfoss. Hvað stöðu spilarðu? Ég skytta. Hægri skytta. Hvað heitir þjálfarið þinn? Hann heitir Gísli. Hvernig ykkur búið að ganga í mótinu? Vinna báða. Hvað deildirðu því? Annari. Hvað það skemmtilegast á handboltan? Að keppa eða eitthvað. Hvað uppáhalds liðið þitt í handboltan? Útlöndum. Ég veit ekki, Danmörk eða eitthvað. Uppáhalds leikmaðurinn? Ég.
Hver galdur við að fá 1500 like á Facebook? Posta mynd á Facebook. Posta mynd. Hvaða gel notarðu? DeFi. Takk fyrir.